Wel, dyna ni croeso arbennig iawn I bawb I ymuno efo ni yma heddiw I dathlu gwaith a bywyd John Meirion Morris. Dwi'n cymryd bod gwawr yma a teulu a croeso arbennig iawn I chi. A cyfle hefyd I lansio gwefan newydd John Meirion Morris wedi cael ei chreu Llŷn Llŷn yn beirniad arbennig iawn i'w dad. Mae'r ffilm dogfen wedi cael ei dangos yn y sinema maes am gryf, ac mae Llŷn wedi trefnu hefyd i hwnnw a hawl i cael ei dangos ar y we am flwyddyn, ac mae yna link ar y wefan I gasio hwnnw. Mi roes I adnabod John Meirion yn fuan ar ôl gorffan yn Hwrs Gradd yn Hwrs Newydd. Ar ôl I mi ofyn am bad wneud yn waith ysgrifenedig yn Gymraeg, a chael ymateb cas iawn. Ond yn y pen draw, swyddog a gwneud hynny. A mi glywodd John Morris bod hyn wedi digwydd, ac oedd eisiau'n nghefnogi am iddo ddall bod wedi gwneud sofiad dros y Gymraeg. Yr oedd hynny'n uchra'r 80au, yn hyrnod llosgi tai ha, a chyfnod o ddeffroad hefyd yn i'r celfyddyd gweledol yng Nghymru. Sefydlwyd gweled a beca a oedd yn galw ar yr awdurdodau I ddarparu llwyfan I gelf am Gymru I Gymru. Dyma'r cyfnod hefyd y sefydlodd Gwyneth a Dafydd a Thomas o Royal Plas Gwynweddw, ac y sefydlodd Aros Thomas ac y Cyffaru Cyfeillion Llŷn, ac mi drefnwyd sawl darlith yn yr oriel a chael fraint o fwynhau gwrando ar John Wyn ac unwaith. Felly, addas iawn ydy, mae Cyfeillion Llŷn sy'n cefnogi'r syniadau yma heddiw. Yr oedd John yn genedlaetholwr i'r garn, ac yn gwybod mae brwydr barhaol wedi gwarchod y Gymraeg. A dyna'r cyswllt yno ar 3 siaradwr yma heddiw. A diolch yn fawr iawn I chi tri am fod wedi cytuno I ddod yma. Myrddin, a ddaeth o dan dylanwad John Meirion Morris fel cynhyrchu drama ac ein ffomlwr chwedla, pan oedd yn fyfyriwr yn Aberystwyth. A dwi wedi bod yn holi gwawr am y cyswllt plentyn o I tri a John. A yn ôl fawr, pan oedd John yn cynhyrchu drama'r myfyrwyr, I fod wedi dod adre am reit cynhyrfus diwrnod, a deud I fod wedi dod ar draws myfyriwr ifanc a ddafol iawn, oedd yn gweld beth oedd angen I wneud, heb I neb roi unrhyw gyfarwyddiadau. Pan ofynnwyd I John a fod ei fodlon cynhyrchu drama arall y flwyddyn honno, a'i atab oedd I gynhyrchu I drama os gwneud un ohonoch chi ei hysgrifennu, a chafodd a ddewis I Myrddin y gnaed. Ac fe wnaeth. Peter Lord, da ni'n gwybod am ei gyfraniad gweithfawr I gelfyddyd yng Nghymru ac I hanes gelfyddyd. A mi ddweud fawr am Peter ar ôl bod yn Eisteddfod Genedlaethol uwdro, dyma John yn deud, fi'n eisiau gyfarfod andros o fachgen diddorol heddiw. Mi gawsom sgwrs am leg celfyddydau yng Nghymru, bydda ni dau I cytuno bod angen gwneud rhywbeth. Ac o'r sgwrs honno, planwyd yr hedyn I sefydlu Cymdeithas Gweled, ac mi wnaeth y ddau lawer iawn. Ieuan Wyn wedi gweithio I flinoedd hyd I oes, I warchod hawliau Gymraeg, ysgrifennu cylch yr iaith, y mae'n gyfrifol am lythyru canfasio mater I bob ymwhoriad perthasol, ac wedi bod yn rhan allweddol o'n gyrchoedd llwyddiannus, un ohonyn nhw sefydlu'r Coleg Cymraeg Genedlaethol. Gweithio'n ddiwyd ac isio yn y cefndir, pan polis I gwawr, doedd hi ddim yn siŵr sut y bod yn nhw dau wedi cyfarfod I gilydd, ac felly mi na I wahodd Ieuan I ddechrau am beth o ddeud I hi yn sut nesaf o gyfarfod. Mi hoffwn yn y lle cyntaf ddiolch I Siân am drefnu'r cyfarfod yma ac am y gwahoddiad I gyfrannu. Fel y gwyddoch chi, mae brwdfrydedd a'i dycnwch chi yn achos cel Gymreig i'w ganmol. Mi ddoes I a blodeuwedd yn gyfarwydd â John Meirion a gwawr drwy grŵp cinio Cymraeg Arfon, a oedd bryd hynny yn cyfarfod yn Llanberis, Cymdeithas a sefydlwyd gan Eleri Carog ac Eiri Gwyn. Heddiw dwi am sôn am un o greadigaethau John, yn wir un o'i weledigaethau. Cael galwad ffôn un gyda'r nos nes I yn fy nghartra Bethesda. John oedd yna,
Liciwn i ti weld rhywbeth dwi'n newydd i orffan, medda fo. A swn i'n falch o wybod beth ti'n feddwl ohono fo. Fe di ddod draw rwan. Iawn, medda fi. Mi fyddai draw yn hen ryw hanner awr. A dyma gyrraedd cartra John y Gwawr ym Myrddin yr Efail. Ac roedd John yr un mor gynhyrfus ac yr oedd o ar y ffôn. Gwranda, medda fo, cyn i fi fynd i'r gweithdy. Dwi wedi bod yn meddwl am Gwm Tryweryn a hanes stori Capal Celyn y ddiweddar. Dwi'n deimlad cry yn colli tu mewn i mi. Mi welis i ddelwedd o floedd yn fy nychynnig. Fel yna'n ras y disgrifio John y cynhyrfiad yr ysmudiad cychwynnol, ac mi sgwenno am y profiad yn ddiweddarach. Un bora cynnar, medda fo, mi welis i ddelwedd oedd yn awgrymu côr o bobl, fel petai'n gweiddi na'n canu can brotest, a oedd yn ymddangos fel deryn mawr ar godi yn herio ac yn creu un waedd fawr. Roedd ofn i weld a'i deimlo yn y canol, tra oedd siapia ar yr ochra a phen yr aderyn yn ddyrchafol ei natur, yn hyderus ac yn ysbrydol ei naws. Mi ddatblygodd penna'r bobl ar waedd i ymddangos fel pa'n mynd yn fwy a mwy, fel ei bod yn atseinio ar ffurf hes o benna mewn côr a'r godi. Roedd y cyfanwaith yn creu rhyw fath o ofn a hyder yr un pryd yna fi. Ymatab i ddelwedd i ryw deimlad mewnol nes i. A deryn mawr yn codi o'r dŵr, o wely'r llyn, o hen gymdeithas Gymraeg Capal Celyn, ac yn torri trwy wyneb y dŵr. Dwi wedi gwneud y macet, ac mi fedrai ddychmygu'r cerflun terfynol, medda fo, mewn nefydd 8 troedfadd ar 20 o uchder, efo lled ar adenydd tua 4 troedfedd ar 20, wedi osod fel pe bai yn codi o'r dŵr wrth ymyl argair gronfa. Dyma ddilyn John i'r gweithdy, a gweld y macet, y model man ddarlun clai o'r aderyn, efo'i ben siflin a'i byd fain, y iwddw hirfain sefn, a'i adenydd sydain ar le yn egniol. Ac yna, sylwi ar y plu o dan ei adenydd. Roedd y manglu yn gôr, a'r côr wrth gwrs yn ardal Penllyn, fel sawl ardal arall yn elfen draddodiadol ac annatod o'r diwylliant ar bywyd Cymraeg, ac wedi bod yn rhan o fywyd John ei hun. Pob pluen unigol yn unigolyn mewn trefn a ffatrwm, yn rhesi corawl, yn wynebau, yn gega agorad, yn lleisia unol ymynegu mewn iaith, a'r llygaid agored llyn yn llawn mynegiant, yn waedd, yn wrth-dysgiad, yn llais cymdeithas, cymundod, cenedl. Ysbryd a ffo cenedl ar ffurf aderyn yn atgyfodi o'r gorffennol gan anelu a dryddid a'i holl bosibiliadau i'r dyfodol. Cerflun symbolaidd, ia, ond mae modd gweld yno rai nodweddion cerfluniaeth Geltaidd yn ei hamlygu hunain. Roedd John wedi astudio celfyddiaeth y Celtiaid ac wedi myfyrio
ar ystyrfon y ffurfiad. Y pen mewn carwiniaeth Geltaidd oedd yn cynrychioli'r enau, ac yma mae eneidiau pryderus ac aniddig o'r unigolion yn cael eu cynrychioli gan y penna, ac yn y cyfuniad o bennau cynrychioli'r enau Cymru. Yn y gwrthdystiad, yn y brotest y mae'r gobaith a'r dyfodol, dyma ydy'r adenydd canfod grym yr aderyn. Bedar oedd hi'n hedfan hebyn nhw. Mae ffurf yr aderyn yn uchafol, ac mae'r cwbl yn codi o'r dwfn, gan yr un yr ysbryd ac yn ychioli gan egni'r aderyn. Mae yna ddeinameg ar waith, y torri trwodd o'r tywyllwch i'r goleuni. Roedd John wedi gofyn am hymateb i'r fraint o gael gweld y cerflun, a chlywed John yn egluro profiad o'i greu, oedd cyfansoddi cerdd a beryn chydig. O wyth hen warth, a hen ofnau dwfn ein doi, o gysgodion a dreinion yn fyw, o afael y dŵr, fel aderyn, ymledwn, cyfodwn am cof o hyd, yn dilhau ein cof. Y cof am y chydig coll a urddas hardd, am hiaith i thai, yn anadl yn y fynwes, yn dwyn ac yn gan yn ein genau, yn un wael rhwng y mynyddoedd. Esgyn o'r cysgod, yn guriad calon, yn ymchwil bron i wynebu'r hael, o gywilydd i'r golau a'r awyr eang, yn grydferth nethol, yn rhydd ar adenydd o dan. Ymdrech anhyderus i wireddu breuddwyd John o weld y cerflun wrth argae Llŷn Celyn. Sefydlwyd cronfa, ond ni lwydwyd hyd yma. Dylid yn sicr ystyried ail gydio yn y cynllun. Byddai'n gofeb ystyrlon i Gymdeithas Capel Celyn ac yn symbol o ysbryd a ffordd i'n cenedl ac o ddeheuad a gobaith John ei hun. Diolch i chi am y gwrandawiad. Anwyl gwawr a'r teulu a ffrindiau gyd. John y cynhyrchu drama oedd y John cyntaf i mi ei nabod. Cyn bod na adran drama yn Rhysgol Aberystwyth, Cymdeithas Drama Myfyrwyr Cymraeg oedd yn llwyfannu dramau bob blwyddyn, a hynny yn aml iawn efo cast o sawl adran. Pan gyhoeddus i ni a Pont y Celyn Medi 1974 oedd hi, a May Jones yn nhwrtio i amagwa o Chrabala i ddod i ymarfer y cyntaf y tymor hwnnw, sef Llyffantod gan Hugh Lloyd Edwards. Dyn 1 a dyn 2 oedden ni, dim rhyw ddarna mawr iawn, ond mi roedd John yn tywys ni i gyfleu'r cymeriadau yna gyda'r un gofal a dasa fo efo'r prif cymeriadau. Wel, rwy'n dyn 1 a dyn 2 yn chwarae cardia, ac oedd hi'n mynd yn drwg rhwngthyn nhw ac yn mynd yn ffeit. A dyna pryd gwelis i ddawn John i ddeall pobl i osod a symud a dehongli rhywbeth oedd ynddyn nhw a dod â hwnnw allan i'r wyneb. Be o'n i ddeitha ni oedd, gwnewch chi hwnna fel dych chi yn gweld i ddechrau. A magwa a wyna, corddi ac yn dod gwrth yn gilydd. Myrddin John stopio ni i ddweud, nes i rhywbeth yn dda yn fanna, dwi eisiau chi wneud mwy o hwnna. Oedd wedi darganfod rhywbeth yna ni, ac yn cael ni i fynebu gyntaf, ac yna yn yn tywys ni'n neud o, yn yn ffordd ni'n hunan. John ysgogwr, ysbrydoli. Dyna mis yn ddiweddarach,
mi oedden ni'n trafod pa ddrama oedden ni am wneud, lle, ac pawb wedi mwynhau gwneud llafantod hefo gymaint o gymeriadau a chorws yna, chorws oedd yn mynegu negeseuon cry fatha mae tynged allan yn ei dwylo hi ei hun. A dyma o yn awgrymu beth am i chi sgwennu drama efo cast wreiddiol a teilio hi ar y Mabinogi a chael chor llefaru, cynnig syml fel tasa fo yn gofyn os ydych chi bod ni yn rhoi dŵr yn tegar chi neu panna. Ond wir, dyna'r addysg orau ges i'n y brifysgol. Dim byd i wneud efo ennill gradd na mynychu darlithoedd. John yn tywys ni drwy'r straeon a'r digwyddiadau, a'r cymeriadau ac yn ei dehongli nhw. Alun Jones Street fel oedd ar y pryd, a Sian Mair yn hyfforddi'r corws, a Delyth Hopkins yn creu ac yn ymwneud cerddoriaeth ac yn gofalu am y parti cerdant. Oedd John fel cyfarwydd yn tywys ni at ddiwylliannau gorllewin Affrica, dathliadau o seremonia nad oedden ni erioed wedi clywed amdanyn nhw, ond eto yn gwneud nhw'n berthnasol i ni, bobl ifanc yn y 70au. Edrych ar stori pryderu oedden ni a roi gwisg gyfoes i ni. Darllen hwn yna, John, a roi Celtic Heritage gan Alwyn a Brynir Is i ni. A darllen am ddefloda'r trothwy yna, rhwng Llancyndod a Thyfyn Llŷn. Troi at chwedla yn Werddon, chwedla'r tir gwyllt, y cymeriadau yn gadael cymdeithas, nid am y goedwig dywyll ond yna yn dychwelu, ac oedd yn canfod yr un patryma ar draws Ewrop ac ymysg Clytha Affrica. A pan oedd yn penna ni chwalu, ac oedd ni methu dychmygu be fysa'r olygfa nesaf, John yn mynd â ni drwodd i stafell arall, lle oedd yna gerddiadau o Affrica a cherflunia a llyniau o gerflunia Celtaidd. John efo'r llais crug oedd eto gweledigaeth glir iawn da. A ryw osledd dderwyddol ganddo fo, ac osgo ddyrchafol i'w ben o hynna, wrth drafod diwylliant a hen grefydda y ddeiar a chelfyddyd. Mi ddodd o'n ffynnon o ysbrydoliaeth ac addysg go iawn i ni yn Grif Coleg. Wedyn, mi roddodd o i enaid wedyn i mewn i'w gerflunia yn ddiweddarach, ac oedd hi'n bob amser yn braf trafod y rheini hefo fo, a ffordd ei gwrando arno fo yn dehongli'r delweddau, oedd mor bwysig iddo fo. Mi ddyla nadodd, mi ddiwygio'r adran gelf yr Eisteddfod yma, ac mi ddylodd o yr elfen Gymreig a gwreiddiau i'n celfyddyd ni. Ac mae'n dda iawn, mae yma ar y maes heddiw, y bod ni yn cofio am ei dan ei egnio. Dyn bywyd cyflawn oedd John. Y corff, mynegiant y corff, meiniogrwydd y meddwl, a hefyd myfyrdod a llanefedd yr ysbrydol. Dyn y cylch. Mi oedd yn gweld cylch y tymhora a chylch bywydau y mywyd y pobl hefyd. Gŵr y gola a'r gwanwyn hefyd, fel oedd Ieuan yn sôn yma. Yr wen lachar yna, a'r chwerthiniad uchel. Gŵr oedd am weld i genedl yn codi ei hun o fawr ffosib. A gŵr hefyd oedd yn gwybod bod y gwanwyn yn gryfach ar ôl goroesi bu a galw. Diolch yn gafod wrth i ymyl o am ran o'r daith honno, yn ceisio cael hyd i'r llwybr oedd mor amlwg iddo fo. Llwybr y dychymyg oedd yn troi yr ysbrydol yn gnawr, yn troi hen ddiwiau yn gymeriadau o'r byd naturiol, yn troi colled hefyd yn ddadenu. Diolch John y cynhyrchydd, yr ysgogwr, y cerflunydd, ac yn fwy na dim, John y cyfaill. Mi yrys i'r soned yma at Gwawr a'r teulu ar ôl i ni gollio yn ystod y cyfnod clo. Taith. Mae niwl aflonydd at y clawdd dan tŷ. Mae'r ffordd i'r hendren stomp o bylla glaw. Mi droth y gwynt, mae cyllyll yn ei blu, trodd pen yr alach dan ei adain draw. Mae craw cyfran yn crafu croen y cliw. Mae dail y berllan wedi pydru'n brith, dim sbarc o liw, dim sbonc yng nghoesa'r driw, dim gwres wrth goroesi bochau gwlyb y ffydd. Ond mawrth sy'n dilyn medi, gwelais hyn a'i roi mewn clai. Rhaid mynd drwy'r anwn du a'r lwyfan,
cyn cyrraedd sbotyn gwyn, rhaid dal ar grib y gwynt wrth ddyfnder cry'r gorsfawn. Yn wyb y ddeiar, dyma'r both di-sylw, y nos yr ogof, dyma'r groth. Diolch yn fawr. Mae'n dda i chi. Dwi ofan bod yr un sy'n gen i weid yn disgyn y braidd yn sych ar ôl y goleg y drama gwych yna. Yr hanes sy'n celf fydd yn siarad heddi. I ddechrau, gai weid, ar wahân i'r ethlysuron hynny pan oedd y ddau ohonyn ni yn cydweithio â prosiectau penodol a wna'i siarad yn hynny nes ymlaen. Ni welais John Meirion yn aml, ond eto i gyd roedd o bwys mawr i fi. I wybod drwy'r amser bod John mas yna yn rhywle, yr un peth ydi yn gweithio bob dydd drwy cyfrwng ei gelfyddyd i geisio gwneud synnwyr o'r byd o'n cwmpas ni a'r byd tu fewn i ni. Roedd John yn rhan allweddol o'r fframwaith seicolegol oedd yn fy ngalluogi i fel pob artist arall, a mae nifer ohonoch chi yma heddiw, ac yn wir byd celfyddydol yn ei gyfanrwydd i weithio. Teimlais fod John yn elfen barhaol yn y rhwydwaith hynny ac yn halio'r creadigrwydd yn ein cymdeithas ni yng Nghymru. Ond wrth gwrs, nid elfen barhaol oedd John, dim wy'n ag unrhyw arall ohonyn ni, ac nawr ar ôl bydd o'n gadael ni, fe rydym yn sylweddoli maint y colled ac yn teimlo'r colled hwnnw'n fawr. Dwi'n ymwybodol ohono yn arbennig yr adeg yma o'r flwyddyn yn yr Eisteddfod, achos ar yr echlysur hwn o'r flwyddyn byddwn ni wedi cyfarfod yn sicr ac wedi llithro'n hawdd mewn i sgwrsio rhannu atgofion, beirniadu, cwyno am un y llall, canmol pethau eraill, ffynyddu a dwcan. Gwaith ar ffaith nad oeddwn ni ddim wedi gweld yn gilydd ers mis oedd. Mynyddoedd mowr yn ôl, fel artist iau ac fel person oedd wedi dod i Gymru o tu allan, roedd y sicrwydd bod John wedi fy nerbyn fel rhan o'i fyd yn allweddol. Roedd y croeso agored y gofais fel unigolyn ganddo, a'i werthfawrogiad o fy ngwaith yn hollbwysig, gan alluogi fi deimlo mod i'n perthyn, mod i'n gallu bod yn rhan o'r gymuned hon. Heb y teimlad na fydda wedi bod yn bosibl i ni weithredu, a dwi'n diolchgar wael o'r calon i John am ei haelioni. Ar achlysuron fel hyn yn arbennig, dwi'n dyfaru wrth gwrs, na nes i hynny yn fwy amlwg iddo tra roedd e yma o hyd yn ein plith ni. Dwi'n yn cofio ymwneud gwrddais â John yn y tro cyntaf, ond dwi'n yn cofio'n glir y tro cyntaf i fi ymweld ag e a gwawr yn y tŷ hyfryd o genio'n agos i Llanylchyn yn y Cyfeillion. Yn dych y pethau dweud John wrth o'i pryd hynny, ac wnaeth argraff cryf arni, oedd nid unrhyw beth benodol am ei gelfyddyd ei hun, nac am fy nghadfyddyd i chwaith, ond rhywbeth am ei brofiad yn Ghana. Fel ych chi gyd yn gwybod, dwi'n siŵr, treulio John flwyddyn yn dysgu mewn ysgolgelf yn Gwmasi yn ola honno yn 1967. Dwi'n quite yn siŵr sut gofodd y cyfle iddo fe wneud hynny, ond wrth gwrs roedd traddodiadau cyflwyniol Affrica yn ysbrydoliaeth fawr iddo. Ac i raddau, y traddodiadau hynny, y doedd am aeth agor iddo o llwybr tuag at archwilio ei synwyr o berthyn i'r traddodiad Celtaidd. Serch hynny, nid yr hyn a ddwedodd John am traddodiadau cyflwyniol Affricanaidd nath o'r argraff o'r argraff gyfnod arni pryd hynny, ond clywed hanes y sioc gafodd John wrth gyrraedd yr ysgol celf a darganfod sut roedd y traddodiadau hynny yn cael ei ddilorni gan yr athrawon yna. Y traddodiad gweledol gorllewinol oedd yn cael ei dysgu, a gwelodd John bod traddodiadau cynhenid yn cael ei anwybyddu. Roedd gwledychiaeth wedi suddo mor ddwfn mewn i feddylfryd yr athrawon, fel ei bod yn ystyried traddodiadau cynhenid yn gwbl diwerth. Roedd y sefyllfa hon yn drist wrth gwrs, ond yn ymylu ar fod yn perthynllyd ar yr un pryd bizar hyd yn oed. Gan taw un o'r artistiaid gorllewinol a osodwyd ar yr allor celfyddydol yma oedd Pablo Picasso. Wrth gwrs, weithiau Picasso yn drwm o dan dylanwad celfyddyd Affricanaidd. Ond yn ei enwedd ac yn enw moderniaeth ehangach y traddodiad Ewropeaidd, dyma gelfyddyd brodorol yn cael ei hymleiddio yn yr ysgol gelf yn Ghana, gan athrawon oedd yn dysgu disgynyddion yr artistiaid
oedd wedi ei chreu ers cyn pob. Gwnaeth y sefyllfa hon oedd wedi syni a siomi John, a trefnethu fy nghanfyddiad o sefyllfa yng Nghymru gan y mod i wedi dod iddi fel y gwnaeth John yn Ghana o'r tu allan ac fel cynrychiolydd o'r grym trefedigaethol. Yn Ghana, nid oedd John yn rhan o'r gymuned oedd wedi dioddef o dan y grym hwnnw, ond am y tro cyntaf, dyma fe'n ffeindio ei hun yn cynrychioli'r system o'r mesol trefedigaethol ei hun. Mae'n haws i ddefnyddio a lleoli cyfarfod arall gyda John. Digwyddodd y cyfarfod hwn tua diwedd 1983 neu ar ddechrau 1984, pan oedd ni'n gweithio'n canolfan y Sgubor yn Aberystwyth. Roedd yn profiad i fel aelod y Pwyllgor Celf Cyngor y Celfyddydau wedi cadarnhau fy nghanfyddiad o Saesnigrwydd bron bob un o'n sefydliadau celfyddydol, yr Amgueddfa Genedlaethol, yr Amgueddfa Rhanbarthol, yn canolfannau celfyddydol, ABW, Castle ac yn y blaen. Roedd yn ymddangos i fi fod yr amser wedi dod i ddacian ein bodolaeth fel Cymru Gymraeg yn y celfyddydau gweledol yn uchel yn glir, ac i wneud hynny drwy gyfrwng sefydliad newydd. Yn hollol annibynnol, roedd John wedi dod i'r un casgliad, a fe ddaeth i dystiwdio i drafod ei syniadau. Yn rhyfedd iawn, am mi oedd yn od i ddechrau ar awdeg, y stiwdio hwnnw oedd hen ystafell John, adeg pan oedd e'n dysgu addysg celf yn y brifysgol, gan fod yr adeilad wedi dod gytuni yn galled i'r adran addysg. Wel, mas o'n trafodaethau ni y dwrnod hwnnw, mae Sian eisoes wedi awgrymu daeth gweled. Dathwyd yr enw gan un arall o'r sylfaenwyr, sef Harry James, ond syniad John yn hun wrth gwrs oedd i fabwysiadu plac fel y llun fel y logo. A John oedd a greodd y rhan helaethaf o'r cysylltiadau gyda'r aelodau cyntaf yn arbennig ymhlith y gymuned lenyddol. Nid sefydliadau artistiaid oedd gweled i fod, ond cymuned o Gymru Gymraeg o bob cefndir oedd â diddordeb ganddynt yn y diwylliant gweledol. Sef hynny, mynegwyd anfodlonwydd gan rai ymhlith y literati am ddeheuad John, a fe ddaeth un fel syndod efo. A'i obaith ef oedd y bydde sefydliad newydd yn dechrau derbyn cymorth gan yr Academi, a rhagwelodd i gweithredu gyda nhw ar brosiectau. A gyda'r bwriad yna yn ein meddyliau, yn gynnar iawn yn ein datblygiad, trefnwyd cyfarfod gyda rhai o hoion wyth y sefydliad lenyddol. Wel, cawsom sgetiaeth ganddynt a David Lleia, a dwi'n cofio gweld y Sion a'r wyneb John sy'n troi ato fe pan ddigwyddodd hyn a gweld yn ei wyneb. Gwelais i'r Sion ar wyneb John yn y cyfarfod hwnnw, wrth i un o'r academigwyr, a na i ddim o'i enw ofyn mewn llais hynod nawfoflyd a synigau, bod pwy o'r celfyddydwyr hyn te. Ond roedd yr adwaith hwn yn nodweddiadol o agweddau tuag at ein diwylliant gweledol o fewn y gymuned deallusol yng Nghymru yn ogystal â byd ehangach pryd hynny. Ymhlith y gweithredoedd yr oedd John yn ganolog iddynt yn gynnar yng Nghanes Gweled oedd prosiect celfyddyd gymunedol yn pentref Crydyn. Mae tîm yn y pentref oedd John ei hun, yr arweinydd Eryl Ellis, y Dathliad Ieuan Morris, a Jerry Turner y Cymru Cyflwytri pryd hynny. Aeth y prosiect yn dda, a chafwyd nifer o ddigwyddiadau cofiadwy, gan ddod i uchafpwynt ar ffurf gorymdaith drwy'r nos, gyda'r nos drwy'r pentref hir, yn sopio bod hyn a hyn i ddatgelu'r gweithred celf oedd John a'i gweithred wedi creu gyda'r gymuned a'r narratif. Yn y marn ni, gyda cymorth allweddol John, sicrhaodd gweled newid drwy'n wneud ein presenoldeb ni fel Cymru Gymraeg yn amlwg yn y byd celfyddydol Saesnigaidd, nod hwnnw. Nid oedd yn bosib i'n hanwybyddu ni, na'r hyn yr oedd yn ymwneud cynrychioli, ac hefyd roedd gweled yn gymorth uniongyrchol i ni ein hunain i ddatblygu hyder yn ein gallu i yrru newid. Credaf bod sefydlu gweled yn gynoddi eiliad o'r cawl, a bydde o gymorth i genedlaethau o artistiaid ifanc iau, Cymraeg yn iaith, i flodeo a dod yn weladwy yng Nghymru mewn ffordd nad oeddynt yn weladwy yn 1970au yn sicr. Yn gyfochrog â gweled, daeth cyfraniad sylweddol John i'r newid hwn drwy ei waith ar ben y sefydlog Celf a Crefft yr Eisteddfod Genedlaethol. Gyda Gyneirydd Jones, Gwyn Pritchard ac eraill, weithiau John dros gyfnod o ddegawd i ddatblygu ar gydllinellau radical
y ffordd oedd eu celfyddydau gweledol wedi eu cyflwyno i'n cymunedau ni drwy'r Eisteddfod bob blwyddyn. Unwaith eto, y dechreuad oedd sefydlu yn ein meddyliau ni'n hunain, taw nid yw ffenomen esgron ymylol oedd y diwylliant gweledol, ond ei fod yn rhan cyfansoddiadol o'n hanes diwylliannol ehangach yn gorffennol, ac yn agwedd o'n cenedligrwydd nad oedd yn fanteisio arno yn llawn yn y presennol. Felly, yn ystod y cyfnod hir o wasanaeth John ar y panel, yn 1992 daeth benodiad Gilchr swyddog celf cyntaf yr Eisteddfod, ac o dan ei harweiniad hi, nid o'i gormod i'w datgan fod trawsnewidiaeth wedi digwydd yn safon yr arddangosfeydd celfach. A dwi'n siŵr na fydda'r datblygiad hwn wedi digwydd heb John. Wel, hoffwn droi nawr at waith John fel artist, gan bwysleisio'r dwy ffordd gafodd ei amlygu yn bennaf. Yn y lle cyntaf, gwnaeth John yn gyfres hir o bendelwau. Yn syml, John oedd cerflunydd portreadau pwysicaf o'i gyfnod law, gan ddehongli mewn ffordd wrthrychol y byd corfforol o'i flaen, hynny yw cofnodi gwedd a chymeriad y Cymru o'i sefyll. Ond y gyfoethog ar hynny, daeth y gwaith pwysicaf o lawer, sef ymdrechion John i fynegi'n faterol y byd anweladwy ac anghyffwrdd oedd yn bodoli y tu mewn iddo, ac sydd y tu mewn i ni gyd. Gallwn ystyried y ddwy agwedd hon o yrfa John fel gwaith yr artisan a gwaith y gweledig neu'r bardd gweledol sydd chi. Nid bod y ddwy heb gysylltiad yn yr ystyr bod John am gyrraedd elfennau o gymeriad sylfaenol yn pob un oedd yn eistedd iddo, a gwelwn ei lwyddiant mewn portreadau fel ei bendel o Gareth Owen, a wnaeth 1998 ar enghraifft, darn o waith sydd yn ymarnu a'i gyflawniad mwyaf yn y maes. A gallaf dweud rhywbeth mwy am yr agwedd hon o waith John y brofiad personol. Cefais wahoddiad ganddo i eistedd am bendelw. Profiad unigryw oedd hyn i mi, ac roedd yn ddiddorol o sawl safbwynt. Gweithio John yn agos iawn at ei eisteddwyr, profiad y gallai bod wedi bod yn un hanesmwy. Sech yn ei gan John y gallu i ganolbwyntio'n ddwys ar ei waith, tra roedd ar yr un pryd yn cynnal sgwrs yn ffurfio am bel neu profiadau personol, sgwrs fydd yn tawelu unrhyw embaras ar ran ei sylwyr, a sicrhau bod o fod nhw yn ymlacio. Ond yn sicr y peth mwyaf profiadu am eisteddfu John oedd dwylo ar waith. Y dwylo mawr ar roddau ffyrdd i'r clai o'i flaen, y dwylo a symudau drosto gan ychwanegu ac yn ei ffwrdd darnau wrth ail ffurfio'r beinwyr o'i hyd. A dwylo John sydd yn hyth a pethau amdano rydyn ni gyd yn cofio dwi'n siŵr, wrth iddo ffurfio a mynegau syniadau mewn geiriau hefyd. Symudau dwylo John o hyd gan ehangu ar y syniadau hefyd yn y gofod o'i gwmpas. Bu gan nhw synwyr symbolaidd o gyfeiriad yn arbennig o orientation, wrth fynegiau gysyniadau am y grymoedd bychafol a dysgynol sydd yn gyrru'r cylch o enedigaeth a marwolaeth yr ydym ni gyd yn rhan ohono yn byd natur, ac am y groch sydd yn sefyll yn canol bob gweithred o greadigaeth. Awgrymwyd gan ei ddwylo, a'i ddwylo mawr a sensitif, i baid o egni wrth iddo geisio sefydlu dolenni rhwng i cwlwg rhwng yr ymdeimlad mewnol, emosiynol a byd ddisegol a llanedd. Ac i'r cerflunydd sydd yn gweithio yn y traddodiad ysbrydol hwn, dyma broblem canolog wrth gwrs, sef sut i ddatrys y paradox o ymgorffori dealltwriaeth am mewnol sydd heb ffurf yn y byd materol. Yn ôl John, amlygwyd y dealltwriaeth ei hun yn aml yn ei ddychymyg gweledol wrth iddo deffro o'i gwrs yn bore fag. Bydd yn myfyrio arnynt cyn troi at ei hoff gyfrwng sef clai i roi ffurf materol. A dyma gwrthgyferbyniad eithafol rhwng natur holl gwmbasol ond niwlog y dealltwriaeth mewnol a dinaid a'r clai diamwys. Ond wedi deud hynny, clai yw un o beunyddiau sylfaenol a'n byd materol wrth gwrs. Ac felly mae'n briodol fel cyfrwng i fynegau canfyddiadau sydd yr un mor sylfaenol os yna dinaid yn ein byd ysbrydol. Gweithio John drwy prosiadau i bontio rhwng y ddau byd, yn union fel yr oedd yn credu bod ei raglenwyr Celtaidd wedi gweithio i greu eiconau symbolaidd.
Ond o dan syniad o John am sut i bontio rhwng y profiad mewnol a byd materol, y cwestiwn oedd y cwestiwn athronodd o dyfnach eto am natur y profiad artistig. Ac yn y maes hwn, mae gen i'n ysgrifau John a'r ffilm, mae'r rawn ni wedi gweld heddi, mae gyda ni reini fel cymorth. Nawr, mewn un o esgrifau mae John yn datgan bod y profiad celfyddydol a'r profiad crefyddol yn un. Nawr, fe all y ddefnydd o'r gair crefyddol yn y cyd-destun hwn fod yn gamarweinio, os nad oedd yn ofalus. Ac yn arbennig gan fod John yn yr un ysgrif yn sôn am gael capeli, fel amlygiad o'r anghydbwysedd roedd e'n canfod rhwng y profiad ysbrydol a bywyd technolegol, gwyddonol y gollwyn cyfoes. Y perygl ddefnyddio'r gair crefyddol yn y cyd-destun cyfoes hwn, oedd ei bod yn ysgogi cwestiynau megis ydych chi'n credu mewn Duw, oedd yn o symleiddio'r brogram. Fel dwi'n deall y symleiddau, ni chredai John mewn Duw fel bwrdd a llanau, fel rhywun o roedd angen ei afoli a gweddïodd o mewn capel am gymorth ymarferol i newid y byd, neu hyd yn oed i newid colonnau pobl y byd. Yn hytrach, credai John mewn Duw fel presenoldeb mewnol yn bob un ohono ni, fel ffenomen naturiol oedd yn amlyddiau hun yn ein dynoliaeth sylfaenol. Y sialens i bob unigolyn oedd i gyrraedd diwdod o fwynau y profiad mewnol, unigryw a phersonol. A thrwy hyn, deall y brofiad dynol ehangach, sydd yn un o bob un ohonyn ni ar draws ac o dan ein profiadau diwylliannol. Ond, ac mae hyn wrth gwrs yn holl bwysig, ar yr un pryd, roedd John yn deall ein bod ni'n gorfod cyrraedd y gymuned honno drwy ein llwybr diwylliannol penodol sydd yn deillio o'n hanes, ein gaeth, ein synwyr o gynefin, y llwybr perthyn. Mae dangos parch a dathlu'r llwybr arbennig hwnnw, a dangos parch a dealltwriaeth drwy hynny tuag at lwybrau diwylliannol pobloedd eraill y byd. Ar lefel ymarferol bob dydd, mae'n bwysig i ni gofio daeth John o'r genhedlaeth jyst ar ôl y rhyfel nad oedd yn gweld y potensial i ennill rheolaeth fel artistiad amser llawn heb adael Cymru am mynd i Lundain. Fel y genhedlaeth flaenorol, oedd wedi cael ei magu yn hysgod y diwasgiad o'r 1930au ar rhyfelau hun, dysgu oedd yr unig ffordd o ennill rheolaeth yma i'r rhai ohonynt oedd yn teimlo ymwlyniad sylfaenol i Gymru. O ganlyniad, fe wnaeth y ddwy genhedlaeth hynny bobl fel Elis Gwyn, genhedlaeth hun, Aneurin Jones, Paul Harris ac Ogwyn Davies, mi wnaeth nhw gyfraniad hynod bwysig fel athrawon. A rhain oedd yr athrawon wnaeth ysbrydoli'r genedlaethau nesaf i fentro fel artistiad amser llawn mewn awyrgylch oedd ar ddyn newid yng Nghymru. Wrth gwrs, dwi a wir beth y cenhedlaeth John wedi cyflawni petai nhw wedi bod mewn sefyllfa i ganolbwyntio amser llawn ar ei gwaith eu hunain o'r amser pan oedden nhw yn eu 20au. Ond nad oedd yr is-deilwyr celfyddydol yn bodoli ar ddechrau ei gyrfaoedd, ac yn ogystal â hynny, yr oedd wedi gweithio mewn awyrgylch Saesnigaidd yn y coleg uchel a sefydliadau eraill nad oedd yn cydnabod eu safbwynt arbennig. Yn debyg i Aneurin, pontiodd John rhwng y genedlaeth honno a fy nghenedlaeth ni, ac yr oedd mewn sefyllfa i hyrwyddo newid drwy Eisteddfod a Gwaith yn arbennig, a mwynhau yn diweddarach yn ei fywyd, y cyfle i datblygu ei waith yn llawn ar lefel nad oedd ei gyfrifoldebau fel athro wedi caniatáu. A cynlyniad oedd iddo ddatblygu iaith weledol gwbl unigryw, a mae hynny'n holl bwysig. Pan ydych chi'n edrych ar waith John, ydych chi'n edrych ar iaith weledol sydd yn gwbl unigryw. Does na ddim camgymeriad pan ydych chi'n edrych ar un o weithiau John, neu yn sefyll yn hollol ar wahan i waith unrhyw arall. Yn negawdau olaf y ganrif ddechrau, gwelsom adfywiad cyffredinol yn ddiddordeb artistiaid mewn celfyddyd Geltaidd. Cynhaliwyd arddangosfa enfawr o waith y Celtiaid yn yr Eidal yn 1991, ac roedd John yn hyth yn miloedd o ymwelwyr iddi. Yng Nghymru, amlygwyd yr adfywiad yn bennaf ar ffurf ffrwydrau o weithiau addurniadol ac mewn llyfrau plant yn enghraifft yn seiliedig ar y chwedlau. Ond nid oedd gwaith John yn rhan o'r math yma o amlygiad o ffasiwn darfodedig.
mewn ymgais i gyrraedd gwreiddiau belweddau, ac i ateb i'r un cwestiwn sylfaenol yr oedd y Celtiaid eu hunain wedi ceisio ateb gyda'i delweddau gweledol a storiol. Ar y lefel ddwfn hon dechreuodd John i ddatblygu a iaith dosiadol a'i llun. Ni hafwyd gwaith creadigol John a'i gydnabod gan ein sefydliadau ni yn ystod ei yrfa. Hynny yw, gwaith John a gweledydd yn hytrach na gwaith John fel yr artisan yn creu portreadau. Yn anffodus, o ganlyniad, nid yw ei ddelweddau wedi dod yn rhan gyfarwydd o ein amgylchedd gweledol, yn yr un ffordd â gwaith llai dwys ac ysgyrwan cyffin ar hynny. Mae'r sefyllfa'n newid, ond mae'r ffaith ein bod ni yma heddiw fel gweddol o fach yn dathlu John yn cabot y gymdeithasau yn hytrach nac ar ffurf a ddangosfa sylweddol o ei waith yn y lle celf, fe'i dylen ni fod, yn awgrymu nifer o diffygion yn yr Eisteddfod heddiw. Ac nid y lleiaf o hynny yw methiant y sefydliad hwn i sicrhau parhad i'r cynnig cadarnhaol yn statws y celfyddydau gweledol yn ei diwylliant, a rydyn ni wedi bod yn dysgu ond iddo yn ystod degawdau cyntaf y ganrif hon. Esblygiad yr oedd cyfraniad John Meirion Morris yn hollol ganolog iddo. Diolch. Dyna ni yn diolch o fewn i ti am glwad ar y dechrau. Dwi'n diolch yna o galon i cyfraniad nhw. A dwi'n meddwl gyfle, dwi'n cymryd os oes ar ei gwestiwn yn sylw o'r gynulleidfa neu atgof am John neu rhywbeth oes ar ei licio i ddeud mae yna gyfle yma, ia. A o ran Dafydd hun, mae'r gwaith nath o'n wneud i godi ymwybyddiaeth Cymru fod cyfrwng gweledol yn rhywbeth anfodol Gymreig yna ni, a mae'n dal rhyw syniad yn bodoli, na bydda ni'n cweit yn dall ar sy'n iawn de, fel Cymru. A hynny, dwi'n geisio gyfnod i hun i ddiweddar i fynd rhwng yr ysgolion. Ac o'n i'n dechrau efo'r plant ysgolion Cymraeg. Yn sôn am y Celtiaid, a chelfyddyd y Celtiaid, a dwi'n meddwl bod hwnnw'n ganolog i be o gyn John ar hyd y blynyddoedd. O sylweddoli yn hanes a y delweddau yn cael ei creu i ddyn yn cyd-India ni nôl yn y cyfnod mor bell am ni. Mor hirysnod i fyna ddysgu'r syniad na gyda ni fel pobl yn dall o fod ac y dylio fo fod yn rhan ganolog iawn o'n diwylliant ni, fel ac yma pethau eraill. A gobeithio bod na ddigon o bobl yn dal yn taro ar yr eisteddfod a bobl sydd yn un o pethau heddiw i fedru mynd ymlaen ac i wneud hynny. Dwi'n os a gwestiwn neu sylw gen rhywun arall? Arian neu gyfle, ti eisiau dod i fyny a deud gael? Gan codi beth yw'r sefyllfa a coffer tywerydd, dwi'n meddwl yn perchod bod y peth yn digwydd, ac yn cyfnod yma arbennig, dwi'n meddwl bod angen sylweddau fel yna anghori, ac yn arbennig yn bobl sydd yn mwynhau dachlynu, dwi'n bod am hanes ni. Fel dan Edward Bala oedd yn gyfrifol ar y gychwyn, dwi'n siŵr bod Sian wedi holi'n cyfarfod i feddwl o Ieuan Wyn i frawd o Edward Llŷn a beth i sefyllfa. Cymru oedd y gronfa'n dal mewn bodolaeth, mae'n sawl blwyddyn wedi mynd hibio. Dwi'n meddwl bod yna grafodaethau wedi bod yn lle Myrddin a cael hawl yn lle gosod profiad o'r math. O ystyried bod llawer iawn o gerfluniau newydd yn cael ei codi yng Nghymru, cofeddau i bywyd, ond gan bod yn y symudiad i gyferu cyfluniau cyhoeddus, dwi'n meddwl bod yna le eto i ddechrau gwthio. Ia, yn sicr yma. Wel, mi wnes i holi be oedd y sefyllfa'r gronfa. Mae'n dal yn bodoli, mae'n dal yn agorad, ond mae'n wedi bod o'n cymryd cefnogaeth o'r cynulliad mewn rhyw ffordd i fedru gwireddu y breuddwyd yna. Ond yn sicr mi fysa fo'n braf neu fod i'w ddyrnod y byd o. Dwi'n union sydd yn gyfrifol am y darn o hir o gwmpas y llyn.
Ie, ond o safbwynt arian, oedden ni wedi mynd at Dŵr Cymru am gyfraniad sylweddol, Dŵr Cymru sydd yn gyfrifol ac os mae rhaid cael chwistrelliad sylweddol o arian mewn i'r pellid. Ond ni ddim yn mynd i godi fe 10 y pen, ond ni ddim yn mynd i gweithio, nag ni moyn rhywbeth hwnna o fi wedi'i sylwiad. Wel, oedden ni wedi mynd, os yna rhywun wedi mynd at hwnna. I'n syniad am fanylion yn sydd yn bod yn dwi'n meddwl bod yna nid gwaith yn bod yn neud o'r hwnna, dwi'n siarad yn cael ar ydw. Sorry, stwpio, chi gael just gael sydyn dde. O ran cronfa, Tryweryn a'r aderyn, mae Dŵr Cymru'n hollol fodlon i roi y safle ac y tyfodau. O'n i'n siarad fel Llŷn yn ddiweddar, a o'n gobeithio flwyddyn nesaf ail ddechrau ymgyrch os liciwch chi. Mae'n wrthyn ail wneud darged celyn o'n o ran yr lle ychwanegol i'r ddŵr ddod allan ohono o felly. Mae'n ganed o dir wedi'w glusnodi os liciwch chi. Ond mae hyn i gyd yn y broses rwan. Dwi'n meddwl bod yna ganiatâd cynllunio mewn egwyddor i ddyn. Dyn y gobaith ydy wan, dwi'n meddwl a ddechrau ymgyrch flwyddyn nesaf i dref papur arian. Ail drisio bob peth eto ac yn ôl i ddechrau felly. Dwi'n meddwl, jyst oherwydd yn waith, dwi'n trio cadw allan o'r peth yma. Fel fi cysylltiadau teuluol felly. Dwi'n gwybod yn weddol, ond dyna ar bapur, dyna di'r gobaith flwyddyn nesaf i ddechrau felly. Os oes ar rhywbeth, beth gad i'n neud, dwi'n siŵr rhywun o hwnna ni yn, ia. Mae'n dod i'r gynnar, Ti'n yn ôl. Mae'n dod i'r cynnar, oedd yn ymlaen ys flynyddoedd. Ond y gobaith di ail ddechrau ymgyrch flwyddyn nesaf. Ail drisio bob peth, ond jyst oherwydd waith i'r ddod. A oes o le ti'n meddwl i ddechrau rhywbeth o'n ymgyrch allan o'n eiddo cyflogaeth neu so rhywbeth i gael ei wneud? Ffonio Llŷn a siarad efo Llŷn. O, na fi. Oedd oes e'n gofio gael yr ymgyrch nesaf, na ni'n gwybod fan ti. Siarad efo Llŷn yn iawn, de. Ieuan o fyle? Do. Ie, ti'n gwybod rhywbeth mwy na hynna? Di'n llawer mwy na be wyt ti wedi dweud, ond dwi'n gwybod i wedi cytuno i fod yn ysgrifennydd i'r ymgyrch newydd fydd yn cychwyn, ond dydy'r momentum ddim wedi cychwyn eto. Dyna di'r nod o'r nesaf. O, mae'n mynd o wedi ddechrau yna hyn, mae'n fel oes ysgrifennu yna, mae'n wedi ddechrau yn yr efeir yna. Paid o'r ewyn iddyn ni, de? O, na di hwn, yn barod. Di'n diwedd y cyfarfod. Y tri yma, ie. Oes y tri yma ddechrau'n gyrchau iawn. Yn gofyn. A Peter yn gorffan bod angen codi'r ymgyrch yma hwnna a chadw mewn cysylltiad efo os ryw gefnogaeth neu rhywbeth gyda rhywun wneud felly. Iawn, siarad efo Llŷn ac mwthio fan. Na fo. Yna fo? Iawn, o diolch yn fawr iawn felly, diolch yn fawr iawn.